Le cailleach, ní bheabhar hí go le lí go lua. Bheadh cead eici eitilt scúb ghriachta fána híthe. Ní bheadh aon obair na glanú le deanú, na sachaí le ní. Chuideadh Rita leithí deochanna dríochta a bhascú, agus geasa nua a chrial. Déadú cailleach Aip Cúla4 a chlúdach le neascóidí. No frog a dheanú den bhainteoir. Is brá le Rita frogana. Adas nach mé a cailleach rá scafar. No hocu tromlaí Rita. Agus da gurthú an cailleach ruig a cuid cairde. Fed sin miltenach. Beidir nach mé sa cailleach go dé le deanú agus Rita chin. Beidir go méid sí mífar grana le daoine eile. Is gur bhailehí go mé Rita go hoc céine lehí héin. Bheith sin uafasach. Agus an mé póg am lí bhuihí?